Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Komrat devlet universitetin gagauz filologiya kafedrasının başı, pedagogika bilgilerindä doktor Galina Mutav. Zaman hayır olsun sizä, Galina Nikolaevna. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, katılêrsınız büün Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, saa olun. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Vitaliy Sırf, Kultura mirası institutu baş bilim zaametçisi, filologiya bilgilerindä doktor. Zaman hayır olsun sizä dä, Vitaliy İvanıç. Çok saa olun siz dä, ani katılêrsınız büünkü Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun. Saygılı musaafirlär hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizdä laf gidecek filologiya bilgilerindä doktor için, professor için, türkolog için, gagauz dilin hem kulturanın aaraştırıcısı için Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiy için, onun paasız hizmeti için gagauz halkın önündä. Bileriz, ani bu 2024-cü yılın baba mart ayının 18-indä Lüdmila Aleksandrovna 99 yaşını tamannayaceydı. Lüdmila Aleksandrovna yok bizim aramızda, ama onun yaptıkları büünkü günnerdä yaşêêrlar hem dä yaşayaceklar taa çok asirlär. Bileriz, ani siz, Galina Nikolaevna, barabar çalıştınız Lüdmila Aleksandrovnaylan Komrat devlet universitetindä 1995-ci yıldan 2000-ci yıllaradan. Sölesiniz, nesoy Lüdmila Aleksandrovna sizin fikirinizdä kaldı? Saa ol soruş için. İsteerim ilkin sölemää, ani bän ilk kerä tanıştım Lüdmila Aleksandrovna, açan çalıştım teoretik liţeyindä Dmitriy Karaçobanın adına. O zaman o teklif etti girmää universitetä, hem o zaman açıldı Komrat devlet universitetä doktorantura. Hem biz Dmitriy Födoroviçän barabar girdik bu aspirantura, hem 95-ci yıldan, kasım ayından bän çıktım çalışmaa universitetä, hem o zamandan beeri Lüdmila Aleksandrovna çalıştık barabar. O benim bilim yöneticisiydi. Onun için çok kerä konuşardık, o dersleri bizä verärdi. Yok nasıl büün sormayım, ne en pek kaldı sizin aklınızda onun sözlerindän? Açan oldu bölä, ani 98-ci yılda Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, o zaman rektor, bizim universitetin rektoruydu Stepan Afanasyevich Varban. Lüdmila Aleksandrovna bir komandirovka istedi rektordan, hem bän bir ay çalıştım onun evindä, da, erindä, Leningradta, Sankt-Peterburgta. O zaman o her gün yaptı bölä bir plan, ani sabaalendän bän çalışacam bibliotekada, ama üülendän sora o bana lekţiya verärdi. Hem o çok kerä annadardı, nasıl o çeketti gagauz dilinin çalışmaa. Neçin o geldi Moldaviyaya, sora nasıl o türlü konferenţiyada katıldı, nesoy onun var bilim uurunda işleri hem dä başka türkologların. O zaman o çok bana verdi informaţiya, tutêrım aklımda. Siz bilersiniz, bän tutêrım onu aklımda ölä bir esaplı, derin fikirli insandı, yalpaktı, sevärdi annatmaa, üüretmää, nasaat vermää. Te bölä kaldı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya benim aklımda. Ama isteerim bizim siiredicilerä sölemää, ani Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya çalıştı Komrat devlet universitetindä 1992-ci yıldan 2000-ci yıladan. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiyin yaptıkları gagauz dilin, literaturanın hem gagauzovedeniedä pek büük. Bu söleer onun için, ani avtonomiyada sık geçirilerlär bilim-praktik konferenţiyaları hem tombarlak masaları Lüdmila Aleksandrovnanın adına. Vitaliy İvanıç, siz dä barabar çalıştınız gagauz dilin hem kulturanın aaraştırıcısınnan Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskiylän. Sölesiniz, nesoy o sizin fikirinizdä kaldı, aklınızda? Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya girdi benim yaşıma, açan bän taa üürenärdim aspiranturada, Moldova Bilim Akademiyasındaydım o zaman bän, folklorlan zanaatlanardım, gagauz halk büülü masalları aaraştırardı. Da bana lääzımdı material toplamaa, da bän gittim bizim Komrat rayonuna toplamaa da uuradım te devlet universitetindä bizim o zaman da oldu ölä, buluştum Mariya Vasilyevna Maruneviçlän. Da o deer: Vitaliy İvanoviç, siz bilermisiniz, ani şindi burada bulunêr Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Bana kalsa, o bana deer, sizä lääzım onunnan tanışmaa, da o sizä çok fayda olacek. Onunnan tanışmaa. Neçin ki Kär, o da nicä, o diil sade dil bilimcisiydi, ama o folklorcuydu. Da o sizä çok yardım edecek işlemää ötää dooru. Da o zaman te oldu, kär te nicä büün, martın 22-sindä, açan 40 meçik yortuydu, bizim nicä günüydü. Bizdä oldu 1996-cı yılında bu iş oldu, tanışmak. Da biz lafettik te bu folklor için, da o deer bana, çok meraklı, çok gözäl bir teması var, gagauz halk büülü masalı aaraştırma tezi formasında. Da o deer, siz lääzım alasınız bir ölä yol, var ölä anılmış bir folklorcu, sovet vakıdında hem bütün dünnä onu biler, Vladimir Yakovleviç Propp. Te ona bakasınız, nicä o aaraştırardı, da alasınız onu hesabına. Da bän çekettim çalışmaa. Da her kerä, açan bana naşısı lääzım, bän ona danışardım. Da o bana yardım edärdi her bir iştä, ne onda vardı. Ya kiyat, ya da te bän dä gittim Peterburga, bilerim, o bana verdi birkaç adres, nereyi lääzım uurayım mutlak, bakayım, neredä ne var materialı. Bän o zaman sefte gördüm Moşkovun, Valentin Moşkovun te bu kiyadını, «Наречия бессарабских гагаузов», neredä kär te bana deyni te bu folklor materialları var. Ondan sora bän tutarım aklımda, ani bän açan hazırlardım benim monografiyamı çıkarmaa deyni, Peterburgda çıktı o, «Гагаузская народная волшебная сказка», Людмила Покровская bana oldu bilim redaktoru, kiyat çıkarmaa, bilim redaktoru. Da bän dä ona, açan üç afta içindä her gün gidärdim ona, o bana redakţiya yapardı. Hem bän duydum, gördüm dä, ani nesoy o derin biler bizim gagauz dilini, kulturasını hem folklorunu. Bakmadan ona, ani kendisi diildi gagauz. Onun bobası rus, ama anası finka, Finländiyalı. Hem dä gagauz dili o çeketti üürenmää, açan bulunardı Leningradda devlet universitetindä dä Nikolay Konstantinoviç Dmitriyev, ondan o işitti seftä gagauzlar için hem gagauz dili için. Hem, elbetki, açan gitti o 1948-ci yıla Basarabiya, Çadır-Lunga rayonuna, da o ölä bana annadardı, aklına getirärdi. Ani bän oturêrım poezdä, ani gidärdi Kişinövdan Reni, Çadırdan geçärdi. Da bän açan gördüm seftä Çadırdan binerlär gagauzlar, sansın senselä gibi onnara bana geldilär. Te bilä o bana annadardı, hem bu ölä duygulu bir annatmak oldu. Bän tutêrım bilä çok hesaplı, nicä siz söleersiniz, fikirli bir insandı, hem halis bilim insanıydı. Bilim uurunda hazırlardık. Te bu kiyat, ani bän gösterecäm sizä. Burada o çıktı Komratta, İvanna Dmitrievna Bankova hazırladı. 80-ci yıl dönümünä. Burada var onun biografiyası hem bibliografiya. Onun işlerini, ani çıkarttı onu. Hem biz göreriz, ani 100-dän zeedä yazı, kiyat, sade gagauzlara, gagauz dili için hem folklor için burada var materialları. Yazık, ani onun disertaţiyasını, ilk disertaţiyasını, «Песенное творчество гагаузов», şindiyä kadar ölä dä çıkmadı. Bän açan danıştım Людмила Покровская, ne için ölä oldu, ani bu siz yapanız monografiya formatında, o deer, другие проблемы peydalandılar da bän onun için bän braktım bu iş. Ama benim halk türküleri, manilär için hem havalar için var nicä görersiniz başka kiyatlarda, başka statyalarda. Bunun için o yazardı çok hem, elbetki, bän tutêrım aklımda, ani biz onunnan çok lafedärdik gagauz kulturası için. Gerçek 40 meçik için bän o zaman annamadım, te bu laf meçik. Te büün, tamam, büün 40 meçik. Bän deerim, o da bana söle, трудно сказать, откуда этимология этого слова. Bän ölä bir fikir söleerim. Может быть, от слова мученик? Мученик. Возможно, deer, var nicä olsun. Bana kalsa, мученик. Neçin deerlär taa büün, ani 40 ayozun günü dä çıkêr ölä, 40 muçenik. Kendi sözünüzdä, Vitaliy İvanıç, sölediniz, ani sizi Lüdmila Pokrovskayalan tanıştırdı genä rahmetli Mariya Vasilyevna Maruneç. Ne isteerim çizgilemää, ani onnar artık bir yolda, bir uurda çalışardılar, hem dä o kadar yakındılar biri-birinä, nicä iki kızkardaştılar. Sanêrım, ani... Üçüncü dä Lidiya Konstantinovna da oldu. Ona da yaşardı evindä, apartamenti. Davulçulu. Da, iki kadın, angıları çok yardım ettilär Pokrovskaya. Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya aaraştırdı gagauzların kulturasını, yaşamasını, toplayıp paasız folklor hem lingvistika materiallarını. Kendi yaşamasında braktı 160 bilgi işlerini, angıların arasında iki fundamental monografiyaları, iki üürenmäk posobiyaları gagauz dilindä, bir halk türkülerin folklor toplumunu hem dä taa çok statyaları, angılarını kullanêrlar nicä Moldova devletin bilim akademiyasında, bilim aaraştırmak merkezindä, ölä dä Komrat devlet universitetindä, avtonomiyanın üürenmäk okullarında. Galina Nikolaevna, söleseniz, Komrat devlet universitetindä çalışarak ne soy dersleri götürärdi Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya? Açan o çalışardı bizdä, Komrat devlet universitetindä, gagauz filologiya kafedrasında, o zaman o götürärdi bölä disţiplinaları, nicä zamandaş gagauz dili fonetika, leksika, morfologiya hem dä vardı sintaks uurunda da onnar dersleri. Onun için o çalışarkan bizdä 1997-ci yılda onun ilk gramatikası, gagauz dilin gramatikasını tiparladı. O yaptı maasuz studentlerä deyni, kurs lekţiya deniler bu kiyat. Hem ikinci dä kiyadını çıkardı tipardan 98-ci yılda, o sintaks uurunda. Hem bundan kaarä o speţkurs verärdi studentlerä. Gagauz dilinin bukvaların kullanılması, başka kurslarda fonetika, diil fonetika, ama folklor, hepsi bu dersleri o verärdi studentlerä. Galina Nikolaevna, söleseniz, büünkü günnär duyulêr mı, ani o yok sizin aranızda? Çok duyulêr. Biz, onun portreti duvara asılı bizdä kafedra bölümdä. Her gün o bakêr bizä. Hem biz duyêrız, ani lääzım, da, onun nasaatlarını tutmaa. Hem dä şindiyädän biz onun kiyatlarına görä dersleri vereriz. Onun kiyat çıktı rus dilindä, ama örnekleri hepsi gagauz dilindä. Şindi biz çevirdik gagauz dilinä onun hepsi gramatika uurunda işleri, hem dä enilikleri koyduk. Onun için şindiyädän onun işleri aktual. Biz çalışêrız onun. Bir ayırı saa ol sizä, ani siz götürersiniz rametli Lüdmila Aleksandrovnanın işini. Hem dä sanêrım, taa çok yıllar Komrat devlet universiteti çalışacek, da o yaptıkları, angılarını braktı bizä rametli Lüdmila Pokrovskaya, kullanılaceklar hepsi Gagauziyanın yaşayannarınnan. Çünkü herbir halkın yaşayanı lääzım bilsin kendi halkın kahramasını. Sovet zamannarında Pokrovskiy aylesi kaldırıldı Başkiriyaya, neredä Lüdmila Aleksandrovna üürendi başkir dilini. Nedän sora döndüynän geeri o başardı Leningrad devlet universitetindä Günduusu fakultetini, neredä çeketti çalışmaa türkologiya uurunda. 1948-ci yılda ilk ekspediţiyalan bulundu gagauz küülerindä. Vitaliy İvanıç, söleseniz, o vakıtlar, erlim Lüdmila Pokrovskaya alınmaydı bizim gramatikamızı üürenmää, ne halda o büün bulunaceydı sizin bakışınıza görä? Zor sölemää, nicä olaceydı, ama bän ölä var nicä söleyim, ani o zaman taa yaşardı, 48-ci deersiniz yılında, hem taa birkaç yıl yaşadı Nikolay Konstantinoviç Dmitriyev. O kendi dä, o da zanaatlanardı gagauz dilinnän, ama o zaman o Sovet Birlii uurunda lääzımdı hazırlamaa ölä, nicä tip olardı. Herbir dil için lääzım olsun gramatika, te fonetika, morfologiya, sintaksis, ayırı leksika gidärdi. Hem gagauz dili durardı sırada, var nicä sölemää. Neçin ki Sovet Birlii, bu dil taa yoktu, yazı da yoktu o zaman taa. 48-ci yılda. İ Nikolay Konstantinoviç Dmitriyev hazırlardı, bileriz, ani Moskvada çalışardı o. Vardı gagauzologiya komissiyası bilim uurunda. Oraya girärdi bizim anılmış yazıcılar Nikolay Petroviç Arabacı hem onun kardaşı Vasiliy Petroviç, hem İvan İvanoviç Mişçerük, hem Samuil Borisoviç Bernşteyn, hem kendi Nikolay Konstantinoviç Dmitriyev. O vakıtlarda sade Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya ölä oldu, ani o çeketti zanaatlamaa gagauz, diil sade dilinnän, ama kulturaylan, folklorlan. O çeketti hem kaaviledi kendi dissertaţiyası, ilk dissertaţiyasını 1953-cü yılda. Ama açan o geçti çalışmaa Leningradtan Moskvaya, genä teklif etti Nikolay Konstantinoviç Dmitriyev, çeketti çalışmaa dil bilim uurunda institutunda, kär te gagauz dilinnän, te onda peydalandı te bu uuru, gagauz dili aaraştırmaa. Ondan kaarä başka kimsey zanaatlanamazdı o vakıtlarda. Eer o yoksa, kimsey yoktu, kim zanaatsın. Ama vakıt geçer, bizdä peydalanêr gagauz dilin yazısı 1957-ci yılında. Ondan sora peydalandı taa bir kişi, kim bununnan çıktı zanaatlamaa. Kim o? Födor Angeli. O gitti üürenmää Moldova devlet universiteti, da kabletti orada da filologiya bilgilerindä doktorluk. Kaviledi genä tezasını, genä gagauz dilin baalı. Ama onda vardı başka bir uuru. O aldı, nicä karıştırardı başka türk dilinnän, deyecez, türk dilinnän, azerbaycan dilinnän, türkmen dilinnän. Ama Pokrovskaya onda var, uz sade gagauz dili gidärdi o. Ondan kaarä lääzım söleyim başka bir iş. Ani onda vardı üç üürenici vardı. Kim gidärdi onun yolunda? Kim o? Kim onnar? Boris Tukan, Gavril Gaydarcı hem Valentina Sıçova. Te bu üç kişi o vakıtlarda da hazırlardılar disertaţiyaları hem kavilendilär onnarı. Tukan o valkaneş dialekt, gagauz dilin valkaneş dialekti aaraştırdı. Gavril Gaydarcı aaraştırardı sintaksis, gagauz dilin sintaksisi, hem Valentina Sıçova arap hem farsi lingvistika, leksika, lafları, terminneri gagauz dilindä. Bakınız, ne soy türlü-türlü temalar vardılar, ölä dä gidärdi bu proţes, nicä sölemää. Bana kalsa, taa bir kişi lääzım söleyim, elbetki, Dionis Tanasoglu. O da o vakıtlarda Baku kasabasında kavilendi kendi tezasını, angısını baalıydı katlı, bizim cümlä, gagauz dilin katlı cümlä aaraştırmak bir yaptı. Hem Baku kasabasında oldu kandidat filologiya bilgilerinä doktor. Bakınız, birkaç kişi peydalandılar. Angeli, Tanasoglu, Tukan, Gaydarcı. Eer var nicä ölä dä sölemää, eer Pokrovskaya yoktuydu, onnar var nicä bunu iş, nicä götürmää ileri. Ama şindi zor sölemää, nesoy bu proţes olardı. Bizdä sade Pokrovskaya biz bileriz. Başka kimsey bununnan zanaatlanamadı o vakıtlarda. Siz bilersiniz, bän taa bir sıra söleyecäm, te yazêrım sizinnän bu programayı da, benim fikirimdän hiç çıkmêêr. İnsan, angısı bilmeer gagauz dilini, geler gagauz halkına, tanışêr, üürener, meraklanêr bizim gagauz dilimizlän, bizim gramatikamızlan da çalışêr burada çok yıllar. Nedän sora taa Komrat devlet universitetindä dä 8 yıl o üüreder studentleri. Bu çok eder. Biz lääzım, nicä sölemää, hodullanalım bölä insannarlan, angıları meraklanêrlar bizim dilimizlän, bizim, söleyecäm, kulturamızlan, angıları büük iz braktılar kendi ardından da, angılarını biz lääzım büünkü gün kullanalım, ne dä olêr sizin yardımınızlan. Elbetki. Lüdmila Pokrovskayaylän yazılı gagauz dilin gramatikası, fonetika hem morfologiya tiparlandı Moskvada 1964-cü yılda. Lüdmila Pokrovskayanın rolü gagauz yazısında paasız. Onu sayêrlar ölä bir bilim insanı, angısı anıldı bütün dünnedä. Lüdmila Aleksandrovna çalıştı bitki günnerinädän. Bitki yazıcının işi, bu «Современный гагаузский язык» monografiyası, angısını o etiştirmedi başarmaa. Pek canımız acıyêr hepsimizin, ama, nicä deerlär, kimsey bilmeer kendi bitki vakıdını. Galina Nikolaevna, söleseniz, ne kadar onun yaptıkları verdilär kolaylık bizim gramatikamıza ilerlemää? Nicä öncä bän söledim, ani onun gramatikası şindiyädän aktual, neçin ki biz ona görä çalışêrız, kursları vereriz. Zamandaş gagauz dili, genä söleyecäm, fonetika, leksikologiya, sintaksista. Onun için şindi bizim üüretmennär çalışêrlar ileri dooru götürmää bu disţiplinaları. Var türlü statya, var türlü işlär. Şindi Bankova da ileri dooru gitti hem hazırladı bir monografiya laf kuruluşu, morfemika. Onun için sanêrım, ani Pokrovskaya, onun işi, onun yaptıkları biz savaşêrız ileri götürmää hem sanêrım, ani iş ileri dooru da olacek, gidecek. Gagauz dilin, söledim, gramatikası, fonetika hem morfologiya tiparlandı Moskvada 1964-cü yılda, 60 yıl geeri. Bu bir uzun zaman, Vitaliy İvanoviç. Ne kadar büünkü studentlär kendi üürenmesindä kullanêrlar Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın tiparlanmış bilgi işlerini? Şindiki zamanda gagauz studentleri çok, elbetki, kullanêrlar. Neçin ki onun hem monografiyalar, hem yazılar diil sade gagauz dili için, ama kultura için, folklor için var, çok keret danışêrlar onnara, nasaat alêrlar onnardan. Neçin ki o verer bilim uurunda. Ondan kaarä biz bileriz, ani gramatika yazdılar, taa birkaç kişi çıktılar. Te Nikolay Babaoglu çıkarttı gagauz dilindä. Sora türk dilindä çıktı Türkiyedä Nevzat Özkan, ölä bir doktor yazdı. Ama bizimkilär, elbetki, alêrlar Lüdmila Pokrovskayanın, onun monografiyaları. Neçin ki onnar yazılı üüsek bilim uurunda, hem diil sade gagauz dili gösterer, nicä, nesoy er tutêr gagauz dili başka türk dillär içindä. Bunu da lääzım bilelim. Annayalım, ani bizim gagauz dili ayırı bir dil. Makar ki yakın türk dilinä, deyecez, azerbaycan dilinä. Onda var kendi istoriyasını şansora, kendi özelliklerini, bunu da o gösterer kendi kiyat için, monografiyaları içindä. Elbetki, kullanêrlar her keret, açan lääzım olêr. Bän bölä söleyim. Galina Nikolaevna, artık var nicä sölemää, ani 30 yıl çalışêrsınız Komrat devlet universitetindä. Yok nasıl sizä dä sormayım bu soruşu, nicä pedagogika bilimlerindä doktoruna, ne kadar sık kullanêrlar Lüdmila Pokrovskayanın bilim işlerini studentlär bizim üüsek okulda? Üürenmäk planına görä bizdä var türlü kurslar, ona görä girerlär hem gagauz dilin dialektologiyası. Onun için biz studentlerä vereriz ssılkayı, vereriz, neredä var nicä kserokopiya onun statyaların. Hem açan onnar hazırlêêrlar türlü prezentaţiya, referatları ya da kurs işleri, diplom işleri, onnar, elbetki, kullanêrlar onun işleri, neçin ki yok nasıl yazarkan gagauz dilin gramatikasını kullanmayarak onun işleri. Her türlü tarafta var nicä sölemää, nicä şindiyädän Vitaliy İvanoviç söledi, hem folklorda, hem dä gramatikada, hem dä dialektologiyasında. Büünkü gün var nasıl çetin sölemää, ani may herbir Komrat devlet universitetinin studenti karşı geler Lüdmila Pokrovskayanın işlerinnän. Dooru, da. Vitaliy İvanoviç, sizin bakışınıza görä, var mı büün gençlerin aralarında ölä insannar, angıları, nicä Lüdmila Pokrovskaya, çekilsinnär bizim bilim gramatikaya, literatura uurunda? Bana kalsa, ani var, onnar var, ama biz onnarı çok keret ya bilmeeriz, kim onnar, ya da onnar sakınêrlar. Bekim nicä sakınêrlar. Onnar var becermekleri. Deyecez, var ölä bir benim tanıdık, ama o internet, deyecez, tanıdık, Tatyana Grozdeva. Yaşêêr kär şindiki zamanda Peterburg kasabasında. Bän onunnan, biz kiyatlaşêrız, deyecez ölä. Da bän duyêrım, görerim, ani te bu üüsek uurunda bir bizdä var insan, ani filologiya, onda sade var te bu masterat, nicä deerim, magistr. O magistr, filologiya magistrası. Ama onda dil bilim için, gagauzça biler gözäl. Bana kalsa, o Tülü küüyündä kendi o. Biz onunnan konuşêrız türlü temalar, ama duyêrım, ani te bu insan var nicä olsun bizdä şindiki zamanda, kim götürecek bizim gagauz dili ileri dooru. Ondan kaarä, elbetki, çalışêrlar bizdä şindi kafedra, bizim genä filologiya bilgilerinä doktor, kim dil, nicä bilgiçlär, te bizim İvanna Dmitrievna Bankova, Güllü İvanovna Karanfil, Galina Nikolaevna da zanaatlanêr, elbetki. Hem Lübov Stepanovna. Lübov Stepanovna Çebaşeva folklorcu. Ama o da, nicä folklorcu, o da alêr hesabına te o işlerini, ani nezamansa çıktı Pokrovskanın kalemdän. Bän dä savaşêrım onun fikirlerini her keret annatmaa, götürmää ileri dooru. Hem, elbetki, bendä var ölä, nicä diil niyet. Gelän önümüzdeki yılında olacek onun yıldönümü. 100, 100, da. Bezbelli olacek bilim aaraştırma merkezindä lääzım olsun bir iş çıkartmaa deyni. Bizim Komrat devlet universitetindä bir iş olsun, sade adalı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Bän tutêrım aklımda, ani o açan te Mariya Vasilyevna Maruneviçlän barabar konuşardılar, yaşardılar. O lafedärdi bu iş. Bän isteerim çıkarmaa, o deer, Lüdmila Pokrovskaya. Te o yazılar, ani bän çıkarttım, türlü-türlü kiyatlar içindä gagauz dialektologiyası için isteerim toplamaa onnar bir erini, çıksın bir kiyat gibi. Gözäl. Orada birkaç on, 13 var ölä yazı. Bän dä düşünerim, bunu lääzım yapayım, toplayım onnarı, hem tiparlamaa deyni çıkarmaa bir kiyat. Bu bir iş. Ondan sora bän bilerim, ani İvan Dmitriç Bankov hazırlardı personaliya gibi. Te o çıkarttı bu kiyatçık, ani bän gösterdim sizä te bu. Ama o isteer çıkartmaa taa derin, taa büük bir kiyat olsun, neredä onun için, kimdä var ne aklına getirsinnär, aklına getirmeklär, portretlär orada lääzım olsun. Onun ayırı seçim yaratmaları bilim uurunda ani var. Yapmaa ölä bir kiyat genä baalı te bu dataylan, ani olacek. Bän taa bir iş isteerim sölemää, ani siz sölediniz, ani te martın 18-dä o duudu, ama bu yıl içindä o rahmetli oldu, canavar ayında 7-sindä, 15 yıl olacek te bu yıl içindä. O, bunu da lääzım bileyim, ani olacek bu iş. Anma günü. O zaman siz lääzım taa bir, bana kalsa, bir kolverim yapasınız. Canavar ayında. Bunun için. Sanêrım, ani elbetki biz yapacez, yok nicä yapmamaa. Çünkü bölä uurda, bölä üüsek uurda bilim işlerini yazdı hem dä tipardan çıkardı rahmetli Lüdmila Pokrovskaya. Biz yok nicä bu insannarı anmamaa. Nicä tutêrsınız aklınızda, programanın ortasında söledim, ani herbir halkın yaşayanı lääzım bilsin kendi halkın kahramannarını. Onun için bän sanêrım, ani hepsi insannar, angıları koydular çok zaamet, söleyecez, bizim gagauz dilimizin ilerlemesi için, dilimizin, kulturanın, adetlerin, elbetki, bän sanêrım, ani siz onnar kalmayaceklar. Elbetki, sizä dä, Galina Nikolaevna, ne isteersiniz büünkü, söleyecäm, gençlerä, studentlerä sölemää, bekim ne soy nasaat vermää Lüdmila Pokrovskaya için? İsteerim sölemää, ani biz savaşêrız her yıl, nasıl söledi Vitaliy İvanoviç, onun duuma günündä hem dä onun anma günündä dä biz yapêrız bir toparlak masası ya da кураторский час, nasıl deerlär rusçada. Çok kerä biz Lüdmila Dmitrievna Marin gideriz studentlärlän orayı, Beşalma muzeyinä hem mezara. Hem isteerim sölemää, da biz savaşêrız sölemää, ani o studentlär unutmasınnar, ne yaptı, ne hazırladı gagauzlara deyni, onun izleri gagauz kulturasında, dil bilimindä. Hem isteerim sölemää gençlerä, ani onnar da çalışsınnar bilä, üürensinnär bilä çok, ne kadar Lüdmila Aleksandrovna gecä-gündüz çalışardı, her, bakmayarak, ani o artık yaşlıydı. Onun saalıı da diil o kadar iiydi, ama o hep o kadar gelärdi, sölärdi gençlerä o da, ani onnar gelsinnär, gezsinnär köylerdä, toplasınnar material, ne vardı, taa kaldı. Onun için lääzım çalışsınnar, örnek alarsınız Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayadan, hem bilä dä yaptıkları olsun onnara da, gençlerä dä. Vitaliy İvanoviç, siz dä buyurunuz, birkaç laf var nasıl büün söleyäsiniz. Da, bän isteerim sölemää, ani te o çıkêr, ani 60 yıldan zeedä verdi kendi canı, kendi gagauz kulturasına, gagauz dilinä. Te bu da bir örnek gibi olêr bizim, bizä deyni. Hem nasaat ya da teklif ederim, ani okumaa, okumaa onun yazıları, ne o yazdı, bizä braktı. Te bu onun hem bizim mirası çıkêr. Ani biz lääzım onu okuyalım ölä, nicä, detaylı, karandaşlan. Annamaa, ne soy fikirlär orada var. Hem biz göreriz, taa bir iş, meraklı bir iş. Te bu 60 yıl açan o çalıştı, o bu gagauz dilinin baalıydı. O yaptı onun, diil sade statik tarafından, ama dinamik, evolüţiyası gösterer, hem gösterer, nicä bizim gagauz dili diişiler. Şindi bizdä, deyecez, dialektlär dä için. O yazêr, ani bizdä vardı iki dialekt, hem birkaç, iki küü karışık orada, переходный говор. Şindiki zamanda, deer, peydalanêr taa birkaç küü, neredä karışık. Deyecez, Çeşmäküü, deer, yazêr. Te bu kiyat, ani, orada da lafederlär ya Valkaneş dialekt, ya Komrat-Çadır. Bu da bir örnek. O, nicä bilim uurunda. Bizdä lääzım bizim studentlär nicä o gibi ölä çalışsınnar, okusunnar taa çok. Bän bunu teklif ederim, okumaa deyni. Saa olun, bizim programamız yaklaştı sonuna. Ne isteerim sölemää, ani taa yaşarkana Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, onun sıkı baalantıları vardı taa Dmitriy Karaçobannan, hepsimiz biz bunnarı bileriz dä, onun bitki istedii dä bu, o, ani Açan o geçinecek, onu gömsünnär Dmitriy Karaçobanın mezarının yanında. Elbetki, ölä dä oldu. 2015-ci yılda Dmitriy Karaçobanın, paalı söleyecez, oolu, skulptor bu Afanasiy Karaçoban yaptı bir anmak taşı, angısı büünkü günnerdä var. Her yıl bu iki datada, açan duudu hem dä açan geçindi bilim uurunda, söleyecez, doktor Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, bilim uurunda insannar, üüredicilär, studentlär, başka, söleyecez, üürenmäk okulların üürenicileri giderlär da anêrlar bu paalı, söleyecäm da paasız bizim, artık sayêrım onu gagauz halkın insanını Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Sizä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, annattınız, getirdiniz aklınıza, ne soy o kaldı sizin fikirinizdä, hem dä götürersiniz onun işini ileri dooru. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, hem dä taa çok yıllar çalışasınız bu uurda. Siz dä saa olun, saa olasınız, ani teklif ettiniz. Komratta da var bir annatışı, tabliţa, neredä, Puşkin sokakta. Var nicä Komratta kim isteer, da çiçekleri koymaa. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem dä getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Komrat devlet universitetin gagauz filologiya kafedrasının başı hem dä pedagogika bilgilerindä doktor Galina Nikolaevna Muttaf, hem dä kultura mirası institutu baş bilim zaametçisi, filologiya bilgilerindä doktor Vitaliy İvanoviç Sırf. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.